Seri kan onopada me pahn iang kupwuren kasarawi onopada. Antam. Resolution 1080p. Vice Chairman, seri me pahn. Antam Vice. Chairman, Katalan. Pouspen sapwellimar kasarawi, ketemen 37 pahr, poahsoan en kosonned en wehin Madolenihmw, pahn tepda ansou kiset. Ei tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn Samatail Koht, pwehki ieias roson, mour oh kehl, me pahn pwuren Wasarapap Sipahu, sapwellimar lapalap akan, oh kitail koaros. Alehda ketido waun, kesempwal, oh sarawi en menseng rahnwet. Ei tungoal sakaradahn keipweni pahn kupwuren Wasa Lapalap Sipahu, Nanmwarkien wehin Madolenihmw. Pwehki kasarawi wet e pahn peiwei ninleng, ei tungoal sakaradahn keipweni pahn kupwuren ihr Ohnsapwok en Pohnpei. Patohwan wauneki Isonahnken ko, Lepin Mour, Likend Madolenihmw, Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei Madolenihmw, Nahnkeniei ko. Patohwan wauneki sapwellimar lapalap keidi koaros me ketido patohwan pahn kupwur. Mehlel patohwan wauneki irail sapwellimar lapalap sista kan, weliepen wehi wet nan mwomwohden FSM Congress. Testing, one, two. Weliepen wehi wet nan mwomwohden legislature en wehin Pohnpei. Patohwan wauneki sapwellimar Menkeder Lapalap oh weliepen chief local executive kan me iang patehng patohwan pahn kupwur. Patohwan wauneki Speaker, honorable members, 11 men en tiensep. Patohwan wauneki acting Sounkopwung Lapalap. Pil patohwan wauneki sapwellimar uhpah mwahu kan, wasa oleiso kan, Nahlaim seriso kan, soumas en kousapw akan, pelien dala kan, kaunen mwomwohdiso kan, kaunen ehuehu pwihn kan nan wehi wet, oh patohwan wauneki tohn wehi wet unsek sang Aloukapw lel Lohdpah. Sang atail program pahn tepdahr, kitail pahn ketiong oh karonge apwoat Melkahkan Kaping Sarawi, oh I pahn patohwan lukehiong mwomwohdiso en Papar. Kitail pahn ketilahng nan ansoun loulou, oh I pahn patohwan pahda kahlap lapalap koaros oh patohwan luke emen wahnpoaron sang MLCN, Wahnpoaron Samuel Thomas. Mwohn sapwoko, sapwellimahr lapalap koaros, re ketin loulou, I pahn patohwan kapakap. Siohwa Koht Sohpeidi Lapalap, rahnwet e wia rahn kesempwal ong wehi, mehlel wehi Madolenihmw. Iet sapwellimahr lapalap koaros en wehi Madolenihmw oh tohn wehi patohier pahn kupwur nan mwohs wet, pwe sen pwurehng kataman sapwellimahr kupwur kalahngan me apwahpwaliher wehi wet oh leledo rahnwet. I patohwan weliandi sapwellimahr lapalap en wehi wet, wia sapwellimat at tungoal kaping, peki kupwur en ketin mwoalehdi rahnwet mehlel nan mous, pwe at tungoal kasarawien rahnwet sen kak tungoalenki sapwellimanki popohl. A ih wet me I patohwan weliandi sapwellimahr lapalap koaros tohn wehi, wiahki at sapwellimat at tungoal kaping oh peki sawas ni mwaren komwi at Kaun Sises Krais. Amen. Kalahngan en Wahnpoaron Thomas. Kitail pahn ketilahng nan ehu ansou kesempwal, ansoun padapadahn sapwellime pilain kan, oh I pahn patohwan lukehiong irail police officer kan en pwukoahki pwukoa, oh sensuh kan pahn patehng irail. Copy, copy. Copy, kohkohdo. Ansou me sapwellime pilain kan pahn pwarada, I pahn patohwan sakarkihda, sakar kahlap oh lapalap koaros ketido, en kak wiawi oh kitail koaros en patohwan. Testing, one, two. Re ketido oh kitail koaros. Center, face. Stand up formation. Group in place, one time, march. Column left, march. About face. Nan sapwellimar program, kitail pahn ketieng oh karonge ehu sakarada, sakaradahn koasoamw, oh I pahn patohwan lukehiong sapwellimar meninkeder keriemen de keriau, Honorable Ricky Mudong. Kalahngan en program. Mwohn ei pahn doula, ei tungoal sakaradahn wahu, kaping pahn kupwuren Samatail Koht, pwehki ieiasin mour me ketikihong kahlap ako, likend oh kitail ako me iang patehng keti kesempwal en rahnwet. Ei tungoal sakaradahn keipweni wahu pahn kupwuren Sipahu Nanmwarkien wehin Madolenihmw, Lepenmwar Madolenihmw, Kupwurmahk Sonahnken en wehin Madolenihmw, Lepenmwar Madolenihmw, Likend Madolenihmw, Nahnkeniei, Luhken Lengso, Luhken Dolonwelin, Luhken Dolonleng, oh ei tungoal sakaradahn pil wauneki mehlel irail keidi lapalap akan nan palien tiahk koaros. I pil men tungoalenki wahu wet ong weliepatail nan mwomwohd en Congress, Honorable Dion Ned, ndahte iang patehng keti kesempwal en rahnwet. Wahu en pil doke mehlel irail weliepatail nan Pohnpei State Legislature kan koaros, irail akan me patehng kahlap nan mwoahl rahnwet. Ei tungoal wauneki mehlel meninkeder lapalap, Speaker, oh Acting Sounkopwung Lapalap, oh menintien sahpw keisek ehu koaros. Ei tungoal wahu ong irail soumas en kousapw akan sang Alokapw lel Lohdpah. I pil men wauneki kaun en mwomwohdiso kan me iang patehng kitail, mwomwohdiso en Rose, Catholic, oh mwomwohdiso kan koaros me iang patoh nan wehi Soumwet Madolenihmw. I men wauneki mehlel irail weliepen local chief executive kan me sang nan ehuehu wehi, me iei weliepen wehi Souleng, me iang patehng kahlap nan mwoahl wet. Oh I men tungoalenki wahu wet ong tohn wehin Madolenihmw unsek sang Aloakap lel Lohdpah, pwehki amwail pwilikihdi sapwellimamwail ansou mwahu oh iang patehng kasarawi en ketemenpen poahsoan en kosonned en wehin Madolenihmw sounpar 37 rahnwet. I men wauneki mehlel kumwail mwahnakapw, peinakapw, pwulopwul kan me pahn wia tihlepen doadoahk en rahnwet me iei kamwadong kan me pahn patoh nan mour. I en kak patohwan nan ei tungoal sakaradahn ansou kiset, I men weliandi mehlel sapwellimar ohpis en wehin Madolenihmw oh luke mwohnsapw ko, Lepenmwar, Likend, oh koaruhsie me iang patoh, me ket de patoh nan kehl wet rahnwet. Kumwail ketin saledek nan kehl wet, iei sapwellimar kehl en ohpis en wehi met. Ih mwomwe met, kumwail ketin kupwure wasa kan me pahn sapairair ni kupwur kan, kumwail ketin kupwure sounpwong pahieu me administration wet patohwan loale lel rahnwet. Kumwail kak ketin mwahngih sohpweida kan me mie pwehki eh mwotomwot en ansou. I men sakarkihda weliandi Meninkeder Speaker Sounkopwung oh peki mahkki pahn kupwur oh tohn wehin unsek pwon, ma mie wasa me pahn pwilimatak wasa kan, kumwail kupwure sounpwongte pahieu me se patohwan loale doadoahk wet. I en kak kaimwisekala ei tungoal sawas de sakarada. Mie wasahn saledek kei mie me sansal aio, a I pil pahn kapwurehiong pwehki aio e sohte nohn pokon duwehte rahnwet. Riau patoh pahieu, limwahn tim palingen Mohs, siluh patoh ni ohpis en Meninkeder Lapalap ehu, Speaker ehu, oh Sounkopwung ehu, oh me siluh patoh ni cafeteria en Pohnlangas me principal en high school wet keti de patohwan sawaskidahr. Me siluh patoh ni high school wet, kumwail pahn kupwure pwe ongete irail lukodo lapalap akan me pahn ket wasa kiset. A kitail tohn wehin unsek me limau patoh pahieu. I pahn kaimwisekala ei tungoal sakaradahn kasamwo oh luke keti kesempwal wet ong nan kamwadong en rahnwet. Eri ei tungoal sakaradahn. Keimwseklahn sakarada me pahn sang ohpis pahn wia sakarada ehu me pahn kak sakasakarkihda kahrepe kesempwal de poahsoan en ketien rahnwet oh kaweidpen emenemen kitail pahn kupwur rahnwet wasa wet. Oh me pahn patohwan pahda ohpis nan sakarada wet iei Honorable Tenson David, me wia sapwellimen wehi Speaker men en tiensapw keisek ehu en wehin Madolenihmw. Kalahngan en komwi MC. Mwohn ei pahn patohiong nan ei tungoal sakarada de patohwan ansou kiset, I pahn keieu tiengki ei tungoal sakaradahn kaping wahu ong Samatail Enihlap Koht Lapalap, pwehki sapwellime kupwur kalahngan sansal rahnwet, ansou me ketido wiawi, a keteu marahda. Met kitail kak ketin patohwan kamehlele me kupwuren Kauno ketin iang kitail nan ketidier rahnwet. Ieng keipweni pahn kupwuren Wasa Lapalap Isipahu, Nanmwarki en wehin Madolenihmw, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Isonahnken, tungoalenki wahu pahn kupwuren Lepenmwar, patohwan wauneki Likend, Nahnkeniei, Lepmwar. Tungoalenki wahu pahn kupwuren Wasahi, Oleiso kan, Nahlaim, Seriso kan, pwehki wasa me ketido wahu sarawi wet ketier rahnwet. Ahi tungoalenki wahu doke luhwen lehn dien, iengomwi soumesen kousapw akan, pelien dal akan, Wahu doke samworo kan en mwomwohdiso. Ei tungoal sakaradahn wahu patohwan patehng ketido wet oh wauneki irail ko me momour me iang kauwada poahsoan en kosonned wet. Kasapwil wahu wet patohwan wauneki weliepen Pohnpei nan Congress en FSM, Honorable Peter M. Christian Dauknet. Pil patohwan wauneki weliepen Madolenihmw oh Kitti nan Congress en FSM, Honorable Dion T. Ned de Sewelin Sounaleng. Patohwan wauneki Kepina en Pohnpei, Kepina Oliver. Tungoalenki wahu ong Speaker en Legislature, Speaker Yamaguchi de Luke Dolelleng. I tungoalenki wahu ong Luke Lengso oh iangomwi Honorable Member weliepen Madolenihmw nan Pohnpei State Legislature. Patohwan wauneki Sounkopwung Lapalap en Pohnpei, Sounkopwung Joseph. I pil tungoalenki wahu ong Meninkeder Lapalap, the Honorable Kumi Albert. Patohwan wauneki Keriemen en Meninkeder, the Honorable Ricky Mutong. Wauneki Acting Sounkopwung Lapalap, Honorable Robert Kallen. Wahu wet pil patohdiong weliepen Local Chief Executive kan me iang patohwan kupwur nan kasarawi en rahnwet. Patohwan sohte kak manokehla oh tungoalenki wahu ong Vice Speaker en Menintieisap keisek ehu oh iangata Honorable Members en Menintieisap keisek ehu en wehin Madolenihmw. Ei tungoal wahu pahrek oh patohdiong tohn lapalap koaros en tiahk, mwomwohdiso, government, tohn wehi unsek, mehlel kumwail sounmwadong kan. Keieu nan ei tungoal sakarada, wasa lapalap, lapalap koaros, I men patohwan sekere kupwur. Ansou tohrohr wet kitail en kak ketin wauneki ihr ko me ketin dau kerekerki poahsoan en kosonned wet, me ekei ketin patohwan kapilsalehdalahr de sipalla. Mehlel kitail en ketin patehng peneineien the late Honorable Kono Ramon, me kapilsalehdala rahn kei patohlahr oh patopato nan morgue nan wehin Guam. Kitail ketin loulou nan kupwur. Pil ni soangen mwomwohte, I men patohwan sekere kupwur, kitail en ketin kapinga eh mie sapwellimatail poahsoan en kosonned, oh pohnese irail ko me ketin ieiasete, me iang ketin pwudau kereker nan doadoahk en poahsoan wet, me iei Honorable Isonahnken John Adolph, Honorable Masao Silvanus, Honorable Patrick Ringland, Honorable Nelson Philip, oh Honorable Midion T. Ned, Nahnapas Madolenihmw. Kitail ketikihong pwihn wet ehu lokolok en kaping. Ketikihong rahnwet wasa lapalap oh tohn wehi, kitail pahn ketin kasarawi poahsoan en kosonned en wehin Madolenihmw sounpar 37. Nan koasoandi en poahsoan wet, e ketihtihki me tohn wehi pahn kommoalasang doadoahk oh patohwan wia kasarawi wet Mei 1 en pahr koaros. Rahnwet Pwehki aio e inenen rahn sarawi, a e koasoido me iriau, me wehi en kak ketin pisekiong oh ketiong nan kasarawi kesempwal wet. Oh ih me e lehda ketidien rahnwet me iriau. Nan poahsoan en kosonnedo, e pil patohwan ketihtihki me nan irairen sounpar 10 koaros, pahn mie ketehk sapahl en sapwellimatail poahsoan wet. I men patohwan sakarkihda oh tungoalenkihda ansou mwahu wet pwehn weliandi Meninkeder Lapalap, sapwellime lapalap akan tohn ohpis wet, oh patohwan sakarkihda me anahnepen petehkpen poahsoan en kosonned wet en wiawi, pwe anahnepe mie. Sapwellimatail poahsoan en kosonned wet uhdahn konehng petehk oh epwel keneinei en kak wiawi. Dahme kahrehda poahsoan wet kesempwalki ong tohn wehi wet? Keieu, pwe e pwukehdi miniminlap ehu ong tohn wehi, pwe pwuhng oh saledek en ieias me Kauno Koht ketin limeiong tohn wehi wet en kak mie. Nan poahsoano pil pwukehdi pwukoahn epwelpen wehi, wiepen perehre unsek ong ieias, oh manaman en apwalih keneinei tehtehn ieias akan, pwehn wia epwelpen wehi, kamwahupen wehi, oh en poatopoat. En poatopoat oh kaperen erein atail mour pohn pwilin sampah. Iet pwukoa lap me wehi ketin sapwellimaniki. Sangete kahlap oh patohdi lel kitail me tikitik kan, me kamwomwe poahsoan en kosonned wet oh iet wadepe. Kitail aramas akan en wehin Madolenihmw me sang ni kalahngan en Kauno Koht, aleier pwuhng en momour oh manaman en pein apwahpwalih sahpw, sehd oh aramas, kaunopadahr kitail en ketin ahng oh pahkihda pwukoahn kaukaweid sapwellimatail wehi, pwe mour mwahu, meleilei oh onopek en kak poatopoat ong tohn wehi. Kitail ketin kauwadahr poahsoan wet pwehn katengehdi sapwellimatail manaman nin duwen tohn wehi miniminiu. Sang ni poahsoan en kosonned wet, kitail kalohkidahr atail kupwurki sawaspene pwehn kolokol roson, onopek, tiahk en sahpw oh wahu kan en tohn wehin Madolenihmw oh pil ong tohn wehi pwon en Pohnpei. Wasa lapalap, ketidier rahnwet patohdiong tohn wehi, e lelehr ansou me ire pwukat anahne en kepweipweida ni atail pahn ketin wiahki ehu ni enginkehla. Nan mwekid keieu, kitail pahn ketin sapwellimaniki wahu, limpoak oh mehlel. Mwekid kesempwal riau wiawihongehr sapwellimatail poahsoan oh sohte unsekla. Met sang ni kamehlelepen wahu, limpoak, mehlel, e sohte poahsoane doadoahk pwukat. Wehi ehu en kak tungoalenki roson oh ieias onopek anahne poahsoanki wahu, limpoak oh mehlel. Wehi en kak ketin roson oh sapwellimaniki onopeko, kitail ketin anahne palien tiahk me iei poahsoane wahu. Pwe ih tehte wet me Kauno Koht ketin limeiong mahs wehin Pohnpei, Madolenihmw nin tapio. Kitail pil ketin anahne mwomwohdiso me iei poahsoane limpoak me Kauno Koht ketin limeiong kitail pwehn sewese wasa me sounpwong mie oh kihong limpoak pwe soanamwahu en ieias en kak mie. Kitail pil ketin anahne mehlel me iei tehte kesilpak me Kauno Koht ketin limeiong kitail. Oh paliwet iei me pahn poahsoane doadoahk en government. Pali pwukat koaros uhdahn pahn sewese inenehng doadoahk pwehn kak apwaliong wehi roson oh ieias. Lelehr ansou, wehi en ketin sapwellimankipene wahu, limpoak oh mehlel, ketila mwowe, mahsanih oh koadoahki ire konehng kan me pahn poahsoane sapwellimatail ieias. Poahsoan wet pwehn kak apwalih ieias en nan mwehi kiewek wet. Wasa lapalap ketidien rahnwet, ire pwukat I patohwan pilada pwehn kak wia iren sakarada de patoh pahn kupwur rahnwet ong tohn wehi. Ren ketin ninlimehda oh koaros en kak ketikihong de patohwanehng nan dewe. Keimwseklahn, I tungoalenki kaping pahn kupwuren Wasa Lapalap Isipahu, lapalap akan koaros pwehki ketidien rahnwet me inenen kasarawiala oh kawauwih kasarawien me ieu en pahr wet. Oh me pahn tohn wehi tikitik tohr me pahn poatopene, e pahn kaselel, ahpw sohte pahn lingene oh sohte pahn woupe. I pil tungoalenki kaping pahn kupwuren Isonahnken pwehki e ketier ninsapw oh kahrepe me e lehiong e sohte kak iang ketin patehng ketidien rahnwet. Ohpis koapworopworki me mieier poadoarepen mwekid sapairair kan me ohpis pahn tungoalenki ong ni kaunopadahn rahn lapalap wet me ieu en pahr 2022. I pil tungoalenki kaping ong lapalap koaros pwehki utuht oh wahu me sansal e lehiong amwail kak iang patoh de ket pahn kupwur kasalehda wahu ong sapwellimatail nanmwarki oh sapwellimatail rahn lapalap. I men kaping tohrohr en kak doke tohn wehi unsek pwehki amwail kasalehda tohn wehi mwahu iang patehng kasarawi rahnwet pwehn kak kelingana oh en kak kaipwarak pahn kupwuren atail nanmwarki oh lapalap akan. Wahu doke kumwail sounmwadong kan. Wahu oh kaping pwehki amwail wia seri mwahu ahng pekipek en ohpis pwehn kak kaunopada tehtehn kasarawi en pahr wet. Kumwail inenen kalinganahla rahn lapalap wet sangehr aio oh leledo rahnwet. Kumwail poadidiong amwail tungoal doadoahk en uhpah wehi, ketingpen doadoahk mwahu pwukat, Kauno pahn ketin katingihdi emenemen kumwail. En kak kairala de keimwseklahn tungoal sakarada, kalahngan en kupwur koaros pwehki ehupene me sansal e lehiong rahnwet, e wialahr rahn tohrohr, rahn poadopoad, rahn lapalap ong tohn wehi. Ni oaralap, I pahn patohwan ihte met, kalahngan en kupwuren Wasa Lapalap Isipahu, Lepenmwar, lapalap teikan, oh erehr ei tungoal sakarada. Kalahngan Speaker, pwehki sakarada mwahu. Poahngok pahn kapwilipwil ansou kiset. Kapinga Koht pwehki sapwellime kupwur en limpoak me sansalohng kitail rahnwet, ni ah ketin kitail pahn wasa kiset pwe kitail en pwurehng kataman kasarawi en kokoudahn constitutional government en wehin Madolenihmw. Ahi tungoal rahn mwahu ong lapalap en tiahk, government koaros, soumas en kousapw koaros, kaunen peneinei koaros, oh tohn wehin Madolenihmw unsek, iangahki irail ko me patopato likin Pohnpei. Ni kasarawi ka-36 nan pahr teio, seni pahr 2021, kahlap ketin kasalehda nan sapwellime kapahro mwomwen poadopen government, a kokoudahr sang aramas, pwehki aramas. Nohno en kosonned en wehin Madolenihmw kokoudahr nan pahr 1985. Kumwail sehn Suhk kan, kumwail kidien pahr 1985. Kumwail saik pali. Eri, en kalohkdahn pahsan en kosonned en wehin Madolenihmw, kahlap ketin kesempwalki mehlel ire kan me pahsane, kokoudahn pahsan en kosonned en wehin Madolenihmw. E patohwan, kitail aramas akan en wehin Madolenihmw, sang ni kalahngan en Kauno Koht, aleier kung en momour oh manaman en pein apwahpwalih sahpw, sehd, aramas. Kauno kadahr kitail en ahng oh pahkihda pwukoahn kaukaweid sapwellimatail wehi, pwe mour mwahu, meleilei, oh onopek en kak poatopoat ong tohn wehi unsek. Sang ni pahsan en kosonned wet, kitail kalohkidahr atail kupwurki sawaspene, pwehn kolokol roson, onopek, tiahk en sahpw oh wahu en tohn wehin Madolenihmw, oh pil ong tohn wehi pokon en Pohnpei. Iralap akan me sansalehr me iei mour mwahu en tohn wehi, onopek mwahu en tohn wehi, roson mwahu en tohn wehi, sawaspene nanpwungen tohn wehi, tiahk en sahpw oh wahu en tohn wehi, kesempwalki apwahpwal poatopoat nan sapwellimatail wehin Madolenihmw, pwe kitail tohn wehi de dih wet oh dih en aramas me pahn patohdo mwuhr kan en kak wia pahsan en sapwellimatail momour. Pwehki ire kan, ire oaralap akan me pahsan sapwellimatail pahsan en kosonned nin duwen ah sansalehr, a en pil dehdehiong wehi oh tohn wehin Madolenihmw me kahlap pil ketin nannanti nan sapwellime pwukoa pwehn pweida en mour mwahu, onopek mwahu, meleilei, onopekpene, roson mwahu, oh tiahk en sahpw oh wahu en kak pweida ni poatopoat rehn tohn wehi, wehin Madolenihmw, oh pil wehi teikan en Pohnpei unsek ni karasepe. Kupwur en kahlap sansalohngehr emenemen soumas en kousapw nan pahr tei, irail en patohwando wen tohtohn tohn kousapw me kailapalahr oh liohdi nan arail tungoal kousapw akan. Lel rahnwet kousapw riau me patohwandohr wen tohtohn likoilapalahr kan oh liohdi kan nan arail tungoal kousapw. Iet kousapw riau: Nanwei, sang Pwihnkauno, oh Masihsou, sang nan Nahla-imwah tungoal pwihn, Pwihnkauno. Apwalipen sawas tepdahr ong irail ko me direpwikidahr oh patohwando tohtohn me likoilap oh liohdi. Kahlap ketin kangoangehki irail soumas akan me saikinte patohwando tohtohn me likoilap oh liohdi nan arail tungoal kousapw akan, ren direpwikihda ire pwukat pwe en kak apwalda, oh irail ko me saikinte iang patohwan sawas. En pil sansalohng wehi oh tohn wehi me kahlap ketin tapiadahr kaunopada sapwellime Board of Trustee ieu nan wehin Madolenihmw me pahn iang tehtehk Ire kiset kan me sairada apwalipen sahpw, tiahk, oh ire koadokoadoudou kohdo kan me pidada sahpw, tiahk, oh apwalipen sawas de program akan me konehng mour mwahu, onopek mwahu, oh popohl rehn tohn wehin Madolenihmw koaros. En pil sansal ong tohn wehin Madolenihmw unsek, ahpw mehlel soumas en kousapw akan koaros oh kaunen lepwidi kan koaros, me nan arail ansou reirei, kahlap ketin tehk mwahu ineng en irail soumas en kousapw akan nan me patohpihs me leledohr pahn kupwur ong aramas arail men wiahla lepwidi kawaluh nan wehin Madolenihmw. Kahlap ketin kesempwalkidahr iren anahn me irail ko me kin kousoan nan irepen wasa kiset. Mahsen en kosonned en wehin Madolenihmw koasoanehdi lepwidi pwihn isuh me mie ansou wet. Ahpw nan irelaud 14, sohte irehdi ehu de pwihn ehu en kak mih. Mahsen pohn kahrepe wet, irelaud limau, iretikitik ehu, kahlap ketin kupwuralahng kupwure de pehngok ni ah ketin kalohkidahr kousapw limau, Sewiso, Marawi, Nantioh, Rohnpatakan, oh Maraiti, nan kousoan en pihs wiahla lepwidi kawaluh tehte nan pahr. Kaweidadahr mwekid ieu me aladahr kou mahsen en wehin Madolenihmw en uhdi en sansal me kahlap sapwellimankidahr ire wet oh kupwur pekederlahng sapwellimen kahlap lawyero en kawehwehdo sohte daulih ire ore nan arail awa 72 dahme pahn wiawihong doadoahk kesempwal en kou mahsen sapahl en wehin Madolenihmw. Kahlap ketin kasik report ieu en leledo pahn kupwur sang sapwellime lawyero sohte daulih ire nan ire awa 72. Pwehki kahlap sohte ketin de kamana mwekid ieu sohte lipilipil sang ia wasa me pahn sair wehin Madolenihmw de tohn wehin Madolenihmw ma sohte sakarada ieu pahn kupwur. Kalahngan, sensik koaros, ma kumwail menlau tangawei marahra, a I pahn pweiek pwe uhdahn kumwail men tangada. Ere. Sapwellimar kasarawien menseng wet, Useklahr oh kitail pahn ketin loulou, loulou kair. I pahn patohwan lukehiong pwurehng sakar kahlap, kahlap. Kalahngan en atail Kaun Sises Krais, oh limpoak en Koht Samatail, ki atail soupene, ni kaminimin en Ngehn Sarawi, en ketiket rehtail sang Ketin sapahl nan mwohn atail patohwan. Kalahngan en sensui kan, kumwail kak poatopoasang amwail tungoal wasa kan oh sapwellimar kalohkdahn kamwadong en rahnwet en kak doula. I men patohwan lukehiong Chairman Sport Commission, Mister Silvanus, pwe en kak patohda oh sakarkihda. Kalahngan MC, mwohn ei pahn patohwan nan ei tungoal koh, keieu, kaping pahn kupwuren Samatail Koht, pwehki sapwellime kupwur limpoak me kin sansal rehn sapwellime aramas akan koaros. Patohwan wauneki Sawela Pisipao, patohwan wauneki sapwellime lapalap kan koaros nan mwomwohdiso, tiahk, government. Sang ni manaman me I tungoal kihsang wasa lapalap Pisipao, Meninkeder Lapalap en Madolenihmw, Speaker en Menen Tiensap, Sounkopwung, patohwan kalohkidahr ni ansou kiset sapwellime kamwadong en tangatang en pahr 2022, langadahngehr sensui koaros oh tohn wehin Madolenihmw unsek. Kalahngan en kupwur koaros. Eri met sakarada me sansalehr oh kitail pahn ketilahng oh mahsanih patohwan tangatang kan me pahn kaunopohsang wehin sport. Ehu mehn kapehse me I pahn patohwan sakarkihdo kapehse, mie tendiu patoh keieu palio, sehr kei patohlahte ma emen kupwurki de anahne pahn ise tala 5 ehu sehr, oh soahng koaros me pahn patohiong aramas meno pahn free. E wehwehki tala 5 sehro, a soahng koaros me pahn sahpislahng nan tendo pahn sohte isais. Ihte I pahn ise tala 5 ong sehr, soahng koaros me pahn patopatohwan nan ten pahn free. Kumwail sensui kan, kumwail patopeseng nan amwail tungoal wasa kan oh kaukaunop, kumwail soun apwahpwalih sensui kan, kumwail kaunopada irail kan me pahn wia tangatang. Chairman Sport, komw patohwanda listin irail kan me pahn wia tangatang keieu, keriau, kesiluh, 100 meter ong, oh lih akan. pahn kak sansal. Kalahngan en kupwur kan koaros, maing ko. Rahnwet me ieu, wehin Madolenihmw pahn ketin nan kasarawipen Soumarail Johnson en kosonned. Ni eh sansal nan mehn kapehse kan, nan doaropwe kan me Mei 1 wia Madolenihmw Constitution Day. Eri pwehki Mei 1 inenehdi rahn sarawi aio, a I melehiong Dahme sansal ni tohn koasoandi, sensuwen pwihn kan, ehuehu pwihn pahn kaunopada wasa me arail tungoal soumwadong kan pahn patohie. E sansal mwohn mwoahl de me pato paliomohs, saldilang palidowo, en pwihn kelimau reh tungoal wasa men. Teikan sohte sansal wasa men. En ohpis tungoal. Pwehn kak sansal pahn kupwur oh ong tohn wehi unsek, pahr wet nan tohnpwuken Nopempe 2022, sapwellimen wehi impio kei pahn pweidahr, nin duwen mwohn sapwe ketin mwahngiher pahr me ahpwtehn patohla, e wiawi. Ih duwen e pil pahn wiawi nan pahr wet. Eri, emen emen tohn wehi en kak kaukaunop wahnsahpw me pahn kak patohwanda pwehn en doadoahk nan impio kei wet. Patohwan kaunopada, patohwan kamehlele me weliepatail kan nan government lap, Pohnpei State, oh nan tiensek, pahn patohwan kaukaunopada arail tungoal tehtehn apwaliada impio kei wet. A ong kumwail soun apwahpwalih kamwadong kan, kumwail anahne koasoanehdi pwehn kak mwekid wei mwahu, soanamwahu oh onopek mwahu. Oh pwehki wasa de wehi, a konehng mehlel ei tungoal sakaradahn keipweni pahn kupwuren Dahme sansal ansou wet, irail kan me pahn wia tamataman me de wepwiki oh lel koaros, sansal mie, mie oh ni ansou me re pahn tamataman oh sakaradahn eden irail kan me pweida pahn kak sansal pahn kupwur. Likin Madolenihmw, sapwellimen lapalap kan koaros nan paliwar eisek riso en wehin Madolenihmw unsek. Wauneki tohn wehin Madolenihmw oh tohn wehin Pohnpei unsek. Sapwellimen wasahn kehl en radio KPCH ansou kiset tungoal ansou mwahu pwehn patohwan lukehiong kasamwohng tohn wehi kommoal en Pohnpei unsek. Nan mehn kapehse kan rahnwet ni aht pahn kapehse wei kasarawipen Madolenihmw Constitution Day en pahr wet 2022. Ni eh pahn mie sansal nan mehn kapehse kan, radio KPCH kin patohwan kapkapehse nan AM radio station, nan live Facebook page, pohn Pohnpei Public Broadcasting Corporation, oh nan mehn kapehse en cable TV channel 22. Dahme sansal rahnwet, Madolenihmw pahn ketin nan kasarawipen, nan kasarawipen Constitution Day. Sansal me kamwadong kan pahn patohwan wiahiong Pakairong Townbird Perez, komwi en patohlongodo nan Mohs, a nan pwongih me laud. sang sansal me kamwadong en pwihn sang me ehu, riau, siluh. Ehi, Meteroki, Meteroki, Meteroki. Met pahn pwungen irail ohl akan, irail tungoal kapw kan, irail kapw kan. Iei kamwadong kan me koasoandi en wia kowoumen rahn sapwellimen wehin Madolenihmw kohkohsang, pahr wet 2022. Eri pwehki pahn patohwan katohtohn leng oh patohwan wiliandi tohn State Radio patohwan sakarkihda pweipwahn kamwadong kan nan wehin Madolenihmw. Eri ketin kupwurehdi pwe pahn patohwan wia wenei kan koaros, patohwan doadoahk patohwan kan, pwe pahn kapehse kamwadong kan nan palingehn rahnwet. Ansou kiset MC me pahn uhd, duwen pahn kapehse kamwadong kan pahn wiawi. Oh ni ansou me pahn sekla, ansou kapehr pahn kapehrki, ni ansou me kamwadong kan pahn kapehsang soun ruwes en rahnwet. Sansal me Pohnpei State, pelien wini. Dahme sansal rahnwet, emen mwahnakapw sang sapwellimatail pali me kitail kin mahsanih de patohwan NOC, Mister Randy Germanaro, ih me pahn wia sapwellimatail soun ruwes en rahnwet. Iei me pahn wia sounpatail soun sawas en ruwes, iei Randy Germanaro. Lih akan, lih akan me doadoahngki microphone, mwail patohwando nan loos pwe irail mehn sport pahn doadoahngki. Mister Wendell Hill pahn pil iang sawas ong nan kamwadong kan de timer kan. Seinsuhn, pwihn kalimau, kumwail patohdihla ni tent me patopato pahu. Seinsuhn pwihn kalimau. Irail mwahnakapw kan me pahn wia keieu tangatang me terepki sang Rodney Henry, sang pwihn keriau Reynard, sang pwihn kesiluh, sohte nohn sansal, sang pwihn kapahieu Nelson William Junior, pwihn kelimau Rayden Mauricio, pwihn kaweneu Jeffrey Saul, pwihn keisuh Brayden Tipen, oh pwihn kawalu Rickson Washington. E pwung maiko. Irail pwukat me pahn wia keieu tangatang me terepki. A mie sapwellime takan me duwen ei kin patohwan sakarkihda me sansal me kitail pahn mahsanih tangatang siluh me terepki ohl, siluh me terepki lih. Where you? How many? Yeah, let's have it. Patrick, like, bono, bono. Yeah. Okay. Awi, awi, awi. Please, pahn sohte. No one. Awi, awi. Yeah, lao sehte in switch there. I pahn kin patohwan pouseik sakarkihda kumwail koasoanehdi pwe kak sang. Hello? Then switch, man. Parapano kotata. Ake esek I pahn kisang sal mai kotila ni mendao. Mwein patohwan e sin pahn iang tangatang keieu. Sohte sair me pahn patohda ni keso, maing ko. Oh. Sohte sair. Line, okay, ih mwo line. Patohwan mwarakasang line, line. Pelien doken silasil COVID-19 ni Nasin High School. Mwail kan me sohte perki doko, mwail kak patohla. Ia mwahu. Kamera mwahu. Keieu tangatang ong irail lih akan, lepidi keieu tangatang sohte pahn tang. Lepidi koaros, lepidi koaros. Lien Madolenihmw, mehn lokaia, mehn patpatohn anahne transport ansou wet. Lien Madolenihmw kan, kaidehn pwe kumwail ketin de patohwan doadoahngki anahne nan mwohs met. Tangatang keieu ong lih akan, lepidi keieu te me sohte iang patehng. Pwihn koaros sansal. Pwihn keieu te me sohte. Keieu tangatang, Onohnop, Onohnop, ni starting line. Mwomwen pahn pekederehr, mwomwen pahn pekederdohr keieu tangatang. Pilai langadahr pah kasalehda me kerenieng pahn pekeder. Test, test. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, dahme sansal me irail peinakapw, mwahnakapw kan pahn patohiong nan kamwadong keieu en rahnwet, oh me pahn wia sounsawas oh sounruwes en rahnwet, iei mwahnakapw Randy Terminaro, patehng Charles Edwin. Okay, irail peinakapw kan koasoansoandier pohn starting line. Set. Pwoas kesik irail marahra kohdahdo irail me welimen. Koaros marmarahra kohdahdo, kohkohdahdo, kohkohdohng kesoh, kohdahdo, kohdahdo, kohkohdohng kesoh, kisin peinakapw kan marmarahra kohdahdo, kohkohdohng kesoh. Maing ko, pakairen rahnwet pwehki ei sohte men patohwan irail seri Madolenihmw kan, ei patohwan koapworopworki me MC pahn songen kawehwe ahd akan, oh mehnia lepdi me re tangatangki ong nan kamwadong en rahnwet. Kisakis, pwe irail en patohwanda arail tungoal kisakis. Kak kak en sansalohng kupwur oh tohn wehi me Madolenihmw, me irail kan me wia kamwadong en rahnwet, re pahn patohwan kisakis. Se patohwan me saint de, oh, de, sohte likiliki. Ahpw mie kisakis. Apwapwalih en kak mwahu pwehn kak kaperenehng rehn seri kan, seinsu kan. Keieun tangatang, kitail ketin kaimwiseklahng. Seinsu, seri, serepein tangatang koaros pahn patohwan amwail tungoal kisakis. Ahi patohwan pali, wasahn kilelehdi oh patohwan kisakis. Kalahngan kumwail, kalahngan kumwail, marahra. Kalahngan, starting line, keriaun tangatang. Keieun kamwadong pekederehr oh dahme sansal irail pweida kan me pahn sansal sang MC. Oh ansou kiset keriaun kamwadong pahn pekeder sang sounruwes. Oh pil soangen kamwadongohte mirorokki nanpwungen irail peinakapw kan. Sansal me mehn wehin Madolenihmw wiahda pwihn waluh. Pwihn keieu, pwihn keriau, pwihn kesiluh, pwihn kapahieu, pwihn kelimau, pwihn kaweneu, pwihn keisuh, pwihn kawaluh. Ahpw eden ehu ehu lepdi kan uhdahn sohte patohwan. Ma wehin met akai lain. Okay, keriaun tangatang, ie koasoakoasoansoan. Kapikapik, I pahn song sang nan pwungen Urka. Keriau tangatang, pekedereier kahngkoto, kohdahte koaros, marmarara kohdahte, tangatang Melkeso. Keriau tangatang, Melkeso ansou kiset. Nan North en wehin Madolenihmw kotou. Pil patehng Pwilmatak. Kitail patohwan kaimwisekala keriau tangatang ansou kiset. Pekeder tangatang kesiluh pahn uhd wiawi mwurin ansou tikitik. Kesiluhn kamwadohng ansou kiset pahn pekeder Maing ko Limakiding kotou. Runners on your marks. Lapata koaros, soun kol pilaik wei tata koasoakoasoansoan. Kohla paliet, kohla lusla, set. Oh, saik koaros kesik sin peinakapw men patohwan sehd poh blue. Lusdahdo. Okay, irail pahn pwurehng koasoansoan ansou kiset. Runners on your marks. Set. Popouk sin meteo irail samdahdo koaros, marahra koaros, nan ko ngorourula seri unsek tangatang kan marahra kohdahdo. Kohkohdahdo keso, pahn kotowa kohkohdahdo, kohkohdahdo. Koaros marmarahra kohkohdahdo, lel keso. Okay, kitail kaimwisekala tangatang kesiluh. Tangatang kesiluh imwiseklahr oh pweida kan ahpw pahn sansal sang MC. Kotou. nan kamwadohng penirail mwahnakapw kan ong ni rugby. Sansal me kitail kaimwiseklahn irail peinakapw kan nan Sukset. Oh tangatang keieu nanpwungen irail mwahnakapw kan pahn pekeder sang soun ruwes en rahnwet. Me sawasawas nan mohsen wehin Madolenihmw, Mister Chairman Aro. Kamwadohng kan en Merorupki kin wiahda id siluh, de tangatang siluh. Keieun tangatang ansou kiset pahn pekeder sang soun ruwes en rahnwet nan wehin Madolenihmw. Runners on your marks. Set. Oh. Saik me, Simateu saik popouk a me riemen mwomwen lustahdo. Kahrehiong re pahn kopwurupwurdilahng pohn starting line. Onopada koaros, runners on your mark, irail me welimen. Koasoakoasoansoan, soun kohl pilaik weitahta kolokol luslapalio, pilaik ong kohda, set, oh, pahn kasalo mwadang. Simateu kin saik popouk a re kin lustahdo sang pohn line. Lain ko wehin Madolenihmw rahnwet wet, soun kohdiahl kan kin tengetengedihte. Okay, runners on your marks. Soun pilaik weitahta kolapalio, lustahlapalio, set. Uhdahn koaros salo. Ede salo pwe wehin Madolenihmw teme. Pwurehng koasoansandi, set. Ia. Kisin mwahnakapw me set ko pil luhwo pil. Runners on your marks. Pwurehng koasoansandi. Set. Ma rahn en mweimwahu me pahn false start. Okay, sansal me irail me pahn tepin wia kamwadong wet pahn uhd wia kamwadong wet keriau, ehu pwihn pahn uhd tang. Oh me pahn tang ansou kiset, ihte me I patohwan nan pwihn en tangatang wet iei Jerome Silvanus. Iei mwahnakapw menet me wia apwapwalih Sport Commission en wehin Madolenihmw oh e pahn iang tang. Ansou kiset koasoakoasoansoan irail kan me pahn uhd wia kamwadong wet. Merorupki ong irail mwahnakapw kan. Koasoia kis mahkada. Sounnwos kawada play komon. Kohda, kohda. Ononop pahu. Okay, runners on your marks. Kohda, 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 kohda. Kohda pali, kohda pali. Koasoakoasoansoan pohn starting line ansou kiset. Set. Oh, pil saik popohk Mary emen pali line, pali dilahng. Nan tuhke ko palio. Wapara. Pil saikinte popohk kisin me teo, irail pil mwekidada, kahrehiong re pahn pil kopwurupwurdahsang pohn starting line. Set. Popohk kisin me teo irail marmarara koaros kohdahdo. Ekis, ekis kohdahdo. Kohdahdo keiso, Jerome Titiong kohdahdo. Jerome Titiong kohdahdo, lel keiso, oh, emen pwup. Pwekpwekehda seri. Keieun tangatang en irail ohl akan imwseklahr oh sansal ong sounpakair me Jerome Silvanus me wahla keieun tangatang ong Miriwepki mwahnakapw kan. Kitail pahn ansou kiset patohwan kamwadong kesiluh, Miriwepki kupwurki kamwadong keriau, de heat nempe riau. Runners on your marks. Set. Oh. E kin saik popohk kisin me teo, re kin pwururdahdo, kahrehiong re kin pwurehng kopwurupwurda. Pwurehng koasoansoandi, runners on your marks. Pwurehng kotou. Set. Popohk kisin me teo irail marmarara kohdahdo, me welimen kohdahdo keiso. Marara koaros kohdahdo, kohkohdahdo. Ekis kohkohdahdo keiso. Kohdahdo, kohkohdahdo, lel keiso. Oh, uhdahn re kin dikouda pwe ia duwehte. Kotowa mwein. Kotowa seri kotowa kotowa. Kotowa pwurehng mwo. Tangatang keriau imwseklahr Miriwepki. Ansou kiset I pahn patohiong nan kamwadong kesiluh, me rehpwki ong irail mwahnakapw kan. Soun ruwes sang pahu, ohl doadoahk wasahn kesoh, kewe. Ocho, tohn apwalih mwadong kan wusekasekalahr, poakpoake irail da. Susu kan wusekasekalahr. Soh me wiawi rahnwet, iei rahn me wehin Madolenihmw pahn mehkihla wehi. Runners on your marks. On your marks. Set. Pwopwoud simeteo, irail koaros marahra kohdadohng kesoh, kohkohdahdo koaros marmarahra, kohdahdo, ekis, kohkohdahdo, kohdahdo, kohdo lel kesoh. Maing ko, lingan irail mwahnakapw kan keimwseklahr keieun kamwadong me rehpwki en rahnwet. Oh dahme pahn sansal oh koasoandi mwomwen mwurin me rehpwki, kitail pahn ketieng patohiong nan kamwadong en me rehpwki pil soangen mwomwohte. Irail peinakapw kan oh mwahnakapw kan en wehin Madolenihmw, sangete lepin nempe 1 lel lepin nempe 8. Director, Kauno Kaptan School, Tamaraina ketido, kumwail kin iang poakohng seisoun ehu pwihn. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, dahme sansal sang en MC rahnwet me kamwadong me pahn wiawi ansou kiset iei me re pahpwiki nanpwungen irail mwahnakapw kan oh peinakapw kan. Kakair wiawiong irail seisoun kan oh sohn apwahpwalih seisoun kan, ren patohwando irail seisoun kan me pahn patohwan wia kamwadong en mehte pahpwiki ong irail peinakapw kan oh mwahnakapw kan me pahn wiawi ansou kiset. Kak en sansalohng kupwur oh tohn wehi me re pahpwiki iei pahn kin pidaki mohs pahn pak ehu. Kalahngan en kupwur koaros. Kaidehn ansou kiset sapahlier nan wasahn kamwadong en wehin Madolenihmw ong tangatang me pahn wiawi, iei Mary Papki ong irail peinakapw kan me kaukaunop nan wasahn Keso. Oh mwurin ansou tikitik kamwadong en Mary Papki pahn pekeder sang sounruwes en rahnwet me iei Charles Edwin oh Randy Terminal. Ma mie sawas, ma mie sawas patohdohsang palien Ngwelngweli de roson mwahu. Pen pali kei iang sawasawas nan loas en wehin Madolenihmw me iei palien Mowini ong open apwalipen irail seinsuh kan de lipilipil me pahn soumwahuda tohn Mwenwini pil iang sawas rahnwet. Pil patehng Mwenwini me irail tohndoadoahk kan en sports, Pohnpei State, me pil iang sawasawas ong tohn wehin Madolenihmw rahnwet. Patehng sports iei V6AH Radio, pil iang sawasawas ong nan mehn kapkapehsewei program koasoandi en rahnwet nan wehin Madolenihmw. Pil patehng V6AH Radio iei FSM Telecommunications Corporation. Maing ko, en kak en sansalong kupwur oh tohn wehi me FSM Telecommunication iei irail me kin sawas laud, iei me kin kahrehiong mehn kapehse kan de program akan nan wehin Pohnpei, V6AH Radio e kin kak en kapkapehsehiong tohn wehi. Kamwadong en Mary Papki pekederehr ansou kiset, tangatang tepier, irail kisin peinakapw kan wie wawai kohla wasa salahng ni ohpis en Meninkeder Lapalap. Kohkohla, kohkohla, kohkohla wasa salahng nan gym, irail me limen Mary Papki. Kohkohdihla, kohkohdihla. Pali salahng, tangalahng. Wasa ieu nan wehin Madolenihmw uhdahn sohte patohwan. Tangatang kohla. Okay, nan wapar. Anibas. Okay, me titiong kakapw kohkohdihla, kohkohdihla pahn pwaralahng wasahn saldilahng Keproi. Pahn inendohng wasahn Mary Papki. Io irail me silimen koaros marmarara kohkohdahdo. Kohkohdahdo re patoh nan sehd powehtahtah, dohmi, dohpwetepwet. Kohkohdahdo koaros marmarara, kisin mehn mwomwen titiong. Ekis. Kohkohdahdo. Marmarara kohkohdahdo, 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 kohkohdo. Lel Keso. Mary Papki, imwseklahr, arail tungoalahda kan pahn sansal mwuhr. Maing ko, I ketin kupwure pwe nohsin Pohnpeiohte me I ese pakair dia nohsin wehin Madolenihmw uhdahn sohte patohwan wasa kei salla palio, saldihla pahu nan sedo. Ahpw kak en sansal nan mehn kapehse de TV kan oh nan radio kan, oh I pahn pil songosongete en kapkapehse pwe kumwail en pil iang mwamwahngih de patohwan pweidahn kasarawipen Madolenihmw Constitution 2022. Kaping ong tohn wehin Pohnpei unsek me kin ketin ieiang kiht nan live feed kan me se kin patohwan kapkapehse. Pil kaping ong FSM Telecommunications Corporation, kaping ong Pohnpei Utilities Corporation pwehki lioal, kaping ong ohpis en kepina en wehin Pohnpei, kaping ong Speaker en Pohnpei Legislature, iang omwi kan. Pil kaping tohrohr ong tohn wehin Madolenihmw unsek pwehki arail kak en men lukehiong oh kasamwohiong tohn wehi pokon en Pohnpei unsek, mehlel V6AH Radio, sen patohwan pahkihda kasarawi en Constitution en paro wet. Okay, ansou kiset kamwadong keriau pekederie sang Zone 2, irail tangatang kohla palisalahng wasa me gym en wehin Madolenihmw patehie. Kokodihla, kokodihla, kokodihla. Palisaldihlahng wapar. Kokodihla ansou kiset, kokodihla, kokodihla, kokodihla. Palisalahng nainsedo. Kohkohla, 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 pahn inenlahng wasahn lirepwki. Koaros maramarara kokodihla me ripapki. Ong irail sin peinakapw kan en wehin Madolenihmw. Kokodihla ansou kiset irail me pahmen. Okay, tangatang kokodihla, kokodihla, kokodihla. Kainene pahn kerendohng wasahn lirepwki e kin tepdasang ie. Irail koaros kekehlail, maramarara kokohdahdo. Inendadohng nan lirepwki. Kokohdahdo. Marara kokohdahdo keso. Ekis kokohdahdo keso, liho kahkahlek kohla. Kahkahlek kohla mwohn mwohlo. Sarawi me tangatang kohdahdo. Maramarara kohdo, liho tangatang kohdo nan rohso, liskihla. Lel keso. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, kitail kaimwisekala tangatang keriau me ripapki ong irail kisin peinakapw kan oh kaimwisekalahn ih me ripapki pahn pil ongete irail de sangete irail kisin peinakapw kan en wehin Madolenihmw. Okay, tangatang kesiluh me ripapki ong irail peinakapw kan onohnop pohn starting line. Irail me limen. Timers kan pil onopadahr, zone ruwes onopadahr, zone pakair pil onopadahr. Maing ko, kotehk. Seri kau ie tangatang pahn kotehk. Okay, onopada koaros. Runners on marks. Popohk kisin meteo irail koaros samwala. Ie tangatang kohla, tangatang wawai, kohkohla, kohkohla, salahng ngenipos. Kohkohdihla, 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 okay, sounpakair pil eseier wasa pwukat. Ngenipos, ansou kiset, tangatang wasa salahng ngenipos. Kohkohdihla, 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 ansou kiset, kohkohdihla wasa me pahn salahng tamwuroi. Kohkohdihla, kohkohdihla, ira me rie men me titiang, ansou kiset, kohkohdihla. Kohkohdihla, kohkohdihla, pali me salahng tamwuroi. Kohkohla, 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 pahn inenlahng. Okay, kohkohdihla, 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 kohkohdihla. Okay, pahn inendohng wasa saldilahng kepwuroi. Pahn ansou kiset inendohng wasa inendilahng kepwuroi. Kohkohdihla, kohkohdihla. Kohkohdihla kisin mehmen me titiang. Pahn inendohng me rurupki. Samdadohng erkeso. Ekis marmarara kohdahdo. Kohkohdahdo, kohkohdahdo keso. Ekis, ekis. Marmarara kohkohdahdo. Kohkohdo, kohkohdo, kohkohdo. Kohkohdahdo keso. Lel. Oh, e sohte lel ahpw uhdi alu. Kohkohdo pwurehng tang. Lel keso. Sisere ni moko emen pwop. Lahpo ie tang daulih. Kohkohdahdo kesiluh. Oh, pokpokehda kisin me titiang oh tangatang kohkohdahdo uhdi alu, pwurehng tang. Me kesikesiluh tangatang kohkohdahdo pwop, tangatang mwuri, tangatang pwar. Ahi, me pweida en kamwodo men me pwuki, ong irail peinakapw kan. Okay, maing ko, ansou kiset kitail pahn ketieng patohieng nan class en tangatang ong irail peinakapw kan me pwuki. Sansal me ih pahieu me wiawi ong nan kamwadong en me pwuki. Oh irail peinakapw kan pil lapadahr wasahn starting line. Irail peinakapw kan pahn nek wia kamwadong wet, a kisin mwahnakapw kan pahn pil wia me pwuki. Runners on your mark. Onopada koaros. Pwukoa kisin meteo irail samwalahr irail me limmen. Wenemen. Tangatang kohla ansou kiset salahng palien pahs. Kohkohdihla, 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 kohkohdihla. Kohkohdihla, pali pahn salahng pali tamwuroi nan wehin Madolenihmw. Irail koaros kekehlail, kohkohdihla, kohkohdihla, kohkohdihla. Kodihla ansou kiset kainene wasa salahng Chamwroi. Kohkohla, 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 kohkohla. Pahn inendohng pali me saldihlahng pali Kepwroi. Pwungla pakairo. Ansou kiset re tangatang me titieng, ansou kiset tangatang kohkohdo, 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 kohkohdo pahn inenlahng pali Kepwroi. Pahn uhd inendahdohng nan me irepwki. Ira me riemen, emen kin pedolong, emen kin kolokola sehd, tangatang kohdahdo, wiewia kohdahdo. Kohkohdahdo, kohkohdahdo pahn inendohng ansou kiset, inenlahng wasahn Kepwroi, inendahdohng me irepwki, koaros me wenemen kehkehlail kohdahdo, mehn me keriau me kisikdahdo sang me keieu, ira marahrahda koaros kohdahdo, kohkohdahdo keso, kohdo, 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 oh, kisakis. Me kerino pil daulihla me sehd kereio, inen keso. Okay. Met me kaimwisekalahr me irepwki ong irail peinakapw kan. Okay, chairman, ansou kiset, ong irail mwahnakapw kan, irail me pil wenemen, emen, riemen, silimen, pahmen, limen, wenemen. E pahn pil wia kamwadong en Meri Papki ansou kiset. Runners, Kaidehn wenemen ahpw isimen. Runners on your marks. Onopada koaros. Oh e ndahng kehlail pahn pwoatou. Pwopwoks meterai, samwala. Tangatang kohla seksek, samwala lihenipas. Kohkohdihla, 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 kohkohdihla seksek. Mwarmwarala kohkohdihla, kohkohdihla, palisala tamwaloi. Oh e ndahng kehlail nan loas. Kohkohdihla, kohkohdihla, kohkohdihla. Koaros mwarmwarala kohkohdihla. Kohla pahn inendohng palisal pilahn kepwuroi. Koaros kekehlail kohkohdihla. Kisin mehmen me titieng. Kohdihla, kohdihla, inendohng palisal pilahn kepwuroi. Kohdahdo. Inendohng merepki. Merepki. Kohdahdo keso. Marara kawakala pwehme titieng. Ekis kohdahdo. Kohdahdo keso. Lel keso. Kitail pahn ansou kiset ketin patohieng keriau, Merepapki. Merepapki, keriau. Pil soangen mwomwohdiso, soangen tangatang, mwomwohdiso pahn pakeo. Kitail kaimwisekalahr kamwadong keieu, Merepapki, ansou kiset, oh kitail pahn patohieng nan pil soangen kamwadongohte Merepapki ong irail mwahnakapw kan. Onopada koaros. Kapwakada sin sukamen koaros. Onopada koaros. Sansal mwahu. Set. Pwopwoks me tewi irail samwalahr. Koaros marahra inendahla, inenla pali pali sallahng enipas ansou kiset. Kohkohdihla. Mwarmwarala kekehlail kohkohdihla. Ekis kohkohdihla. Kohkohdihla pali me sallahng kewe tamwuroi. Kohkohdihla koaros pahn tang inendohng nan wasa saldilahng kepwuroi. Marahra kohkohda, irail mwahnakapw kan marmarahra kohdohng. Inenlahng wasahn Merepapki. koaros kekehlail me titiong patohwan nan Sefko Blue de Mei. Inenlahng, pahn inendahdo nan wasahn keso. Inendahdo sang me rupki. Kehlail koaros kohkohdahdo. Marmarara koaros kohdahdo. Kohkohdahdo keso. Ekis, ekis. Emen uhdi. Me silimen tangatang. Marara kohkohdahdo keso. Kohkohdahdo. Oh, lel keso ahpw mwomwen pwup singosang. Mehmen pil lalas kohdahdo kanekehla lel keso. Kalahngan en kumwail mwahnakapw en Madolenihmw kan. Okay, kitail pahn pil sapahl nan wasahn kamwadong en Soukset, 1953. Tangatang kesiluh. Nohda koaros pwuhk simeteo irail samwalahro. Irail koaros pwempwekeri kohla salahng ngehnipas. Irail me limmen kohkohdihla, kohkohdihla. Kapw nan kapw pali salahng ngehnipas inendila wasa me salahng kapwure, samwalahro. Kohkohdihla Soukset irail koaros marmarara. Kohkohdihla, kohkohdihla, kohkohdihla. Pahn inendohng wasahn saldihlahng kapwurei nan wehin Madolenihmw. Mehmen me titiong mehlel nan Soukset. Pahn inendohng nan mehlelki. Kohkohdohng keso. Marara kohdahdo, kohkohdahdo, ekis, ekis. Mehmen me uhdi wawaila mwuri. Mehmen me pwahl, marara kohdahdo, kohkohdahdo, kohkohdahdo. Kohkohdohng keso. Marara kohkohdohng keso. Kohkohdo, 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 kohkohdo. Lel finishing line. Lingan. Okay, kitail kin sekelahr ih me kesiluh, de tangatang kesiluh, ong irail mwahnakapw kan. Ansou kiset kitail pahn sapahlier nan keimwseklahn tangatang me rirapwki oh iei irail kisin me pahn samwsamwalahr. Samwsamwdilahr wasa Salla Ngenipes nan wehin Madolenihmw, kohkohdihla. Kohkohdihla, kohkohdihla, irail koaros maramarahra, kehkehlail, kohkohdihla. Kohkohdihla, ansou kiset pahn Salla wasa Sali, Pali Sallahn Tamwuroi. Kohkohdihla, ansou kiset, kohkohdihla, kohkohdihla, kohkohdihla. Pahn inendohng nan wasa me saldilahng Pali Kepiroi. Pahn inendahte ansou kiset nan Mirirupwki. Iei inendahte, marahra kohdahte, kehkehlail kohdahte, ekis kohdahte, maramarahra kohdo, ekis, ekis. Maramarahra kohdahte, ong keso, kohkohdahte, kohdahte, kohdahte, kohdo lel keso. Keriau, kohkohdahte, kohkohdahte, lel keso. Lel. Kapahieu lel. Kalahngan en kumwail. Kapehse ong koaros, irail kan me tungoal en kupwukohn doken silasil sang palien roson mwahu patohwan nan Nahsin High School, dok keieu, keriau, kesiluh koaros, kapw ieu rahnwet. Kumwail kan me sohte kin peki soangen doko, pahn dokohng. Kepin salehda patohier Pohnpei oh anahne kitail silasil. Ia mehn masapwet. 0034. Roson mwahu, ni kapehse me doken silasil wiewiawi nan Nahsin High School. Kalahngan en kupwur koaros me ko, sansal me kandehn last night me I pakairkihda ahpw I pwehki irail soun kamwadong kan en wehin Madolenihmw e pokon kahrehiong pil mie wihd pahn wiawi. De tangatang, me re pahpwiki pil sangete irail de kongete irail mwahnakapw kan en wehin Madolenihmw. Nin duwen dahme I alehdi sang emen peinakapw me iang wia Sport Commission en wehin Madolenihmw, apwahpwalih kamwadong me wehin Madolenihmw kin pwihn peseng wiahda pwihn waluh. Eri nan lepdi waluh en wehin Madolenihmw kan, sang lepdi keieu nan lepdi nempe waluh, iei irail kan me wia kamwadong en rahnwet ong kawauwihpen Constitution Day en wehin Madolenihmw, sounpar 37. Popohk simeteo iei irail tangatang kohla, maramarahra kohla, kohkohla, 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 Salla Ngenipes. Inendihla nan reirei, kohkohdilahng, kohkohdihla koaros, kehkehlail, maramarahra kohkohla. Kokohdihla, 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 kainene salahng Chamoroi. Kokohdihla, kokohdihla, ansou kiset. Irail koaros kekehlail, kokohdihla. Kainendohng wasa me salahng Kepiroi. Kokohdihla, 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 ansou kiset. Pahn inendahte nan 200. Me titiong mwomwen dait, me kekeriau marmarala kohdahdo mwuri pahn pwar. Pwar, samdahdo. Wow, wow, wow. Okay, lapi luhdi. Lapi pohn tang, kohdadohng keso. Kohkohdahdo. Kohkohdohng keso. Kohkohdo. Lel keso. Kalahngan en kupwuramwail, kisin pwutak ko. Doula, red. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, kupwuren kesapahl oh me kapwusin tohn wehi me kamwadong en mehlel iepki me wiawi ansou kiset oh keieun tangatang unsekla. Oh e kak en sansalong kupwuromwail kan iet irail peinakapw kan me paiamwahu ong nan keieun tangatang en mehlel iepki. Mwurin ansou tikitik, pekederpen mehlel iepki pahn pekeder sang Sounkohs, Charles Edwin, rahnwet. Solahr kotou nan North, mahkadahr kotou. Ahpw pwe limatak. Test. Okay, kitail pahn patohiong nan kamwadong en mehn riepwiki ong irail peinakapw kan. Mehn riepwiki kin wiawi sang pali me salahng Chamoroi. Pahn tangodo oh inentilahng, saldilahng wasa Kepiroi oh inendadohng wasa me mwoahl, de mwohn mwoahl. Copy, copy. Okay, ansou kiset tangatang kesiluh pahn pekeder sang Sounruwes. Okay, pwe kamwadong samwado ong irail mwahnakapw Suma, kohdahdo, Suma, kohdahdo koaros, Marara kohdahdo, kohkohdo Keso, kohdahdo Marara kohdahdo, lehr Keso. Mwahnakapw kan ong me riepwiki me pekeder ansou kiset, lehr Keso. Maing ko, kitail kaimwisekalahr me riepwiki ong irail mwahnakapw kan oh sansalehr irail akan me pweida ong nan kamwadong en ansou kiset oh me pahn pekeder mwurin met, iei keriaun tangatang me riepwiki pil ongete irail mwahnakapw kan Sangete nan lipdi keieu en wehin Madolenihmw, lel lipdi kawaluh. Iok kamwadong keskeriau Sam Dadohr, koaros marahra kohdohng keso. Ekis koaros marmarahra kohkohdahdo. Kohkohdahdo koaros marahra. Irail me welimen koaros ekis, ekis. Kohkohdohng keso, kohdo, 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 kohkohdo, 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 lel keso. Mwahnakapw kei me patohwan Sehd kohwei tata. Inenen kin lingan. Oh, me keieu lahso alu. Mwahnakapw kan, patohwan kaimwiseklahng kamwadong keriau de heat nempe riau me 200. Oh irail kin patohdahdo, irail me kin alehdi arail tungoal akan kin alehdi. Kisakis kan ahpw kin patohiong irail. Keieu, keriau, kesiluh. Patohwan koapworopworki me nan Septempe en pahr wet, wehin Madolenihmw pahn dakehla pelien tangatang. Ma I pahn sapwungala pwe re inenen kasukuhl, re insuhn. Septempe 2022, wehin Madolenihmw pahn uhd wa tangatang nan wehin Pohnpei. Tangatang kesiluh ansou kiset pekederiehr, kohkohdahdo, kohkohdahdo, inenlahng wasahn inen kepwuroi, inendahdo, inendahdo mwohn mwoahl, koaros marahra kohdahdo, koaros kehkehlail kohdahdo, kohdohng keso, ekis, ekis, marmarahra kohkohdahdo, kohkohdo, tangatang, tangatang, lel keso. Emen tulendahdo ni laino. Ni seri 15, ah, 15. Kitail kaimwisekala tangatang kesiluh ong meri 200, ong irail mwahnakapw kan en wehin Madolenihmw. En pil kak en sansal me kamwadong en tangatang me wiewiawi, oh mwurin ansou tikitik kamwadong en kamehlelpen volleyball pahn wiawi nan gym en wehin Madolenihmw. Ih mwahu, mwahu, pwehn kan dau. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, dahme sansal me iei ih lastlahn kamwadong en mehde 200 me imwiseklahr. Oh I patohwan koapworopworki me kommoalen souwas pahn wiawi. Mwurin kommoalen souwas, a kitail pahn ketieng patohiong nan kamehlel kan de finals kan mwurin sewesen rahnwet. Eri kumwail ketin ieiang kit ni aht pahn songosong en kapkapehsehiong tohn wehi pweidahn kamwadong kan en wehin Madolenihmw me wia kasarawipen Constitution en wehin Madolenihmw pahr 2022, me tepdahr palimenseng en rahnwet oh leledo rahn soukiset, oh kitail pahn ketieng de patohieng nan kommoalen souwas. Amwo, e saik sansal sang MC. Mwein mwurin ansou tikitik a pahn sansal. men pehlehte tungoal scorekeepers, kahrehda nan mwoahl. Oh police officer kan, white shirt, seri kan, pwurehng oh keilauwehng sang kapatau. Leini Kupo. Leini Kupo, anahnepen en chairman sport ah tungoal kih, en kak openda tungoal pere, oh patohwando flag ni mwoahl. Leini Kupo. Leini Kupo kih. En Jerome Silvanus ah tungoal peren sukuhl. Anahnepen flag sang nan pere wet. Ih me I anahne. I pahn pwurehng patohwan pousehla tungoal sakarakan I patohwan wia ni kapwan ekis, me pid irail de sawas akan me iang sewesehda sang matail kasarawi en pahr wet. I patohwan sakarkidahr me keieun sawas, Likend Madolenihmw me ketikihda, me uwen tala 100. Keriaun sawas, Nixon Kilimehde, me patohwanda, me patohwan uwen tala 200, me kisikisei irail pwihn en Marosong, menseng en rahn Kauno, oh 18, me sawas rahn me fundraising wiawi. Kei, kesiluhn sawas, kitail ketin sapwellimankihsang V6AH Radio, me patopatohn uwen tala 100. Nin duwen arail katikala sang arail sawas de sahpis me irail tungoalenki de sapwellimaniki rahnwet. Kapahieu sawas patohsang FSM Telecommunication Corporation, me patopatohn uwen tala 500. Uwen sent wet pahn doadoahk ong ni arail pahn patohwan kaunopada dipwisoun kapehse nan Mohs rahnwet. Eri nin duwen dahme sansal, Sahpis wet wiawi ni wehi de government eh sohte patohwan ise uwen mwohni wet. Ehu sawas patohsang Amcrest Service Station, me pil patopato ni uwen dipwisou de mwohni ieu me sohte mwohn sansal. Sawas laud me kitail ketin sapwellimaniki rahnwet, kitail ketin sapwellimanikihsang rehn weliepatail nan FSM National Congress, Senator Ned, me wia weliepen Madolenihmw oh wehin Kitti nan FSM National Government and Congress. Oh uwen sawas wet me inenen laud mehlel oh I patohwan kamehlele me e pahn sansal nan ohpis. Ehu uwen sawas laud me pil patohda rahnwet de nan kasarawi wet me iang apwalihada tehte kan, ih me patohsang rehn sapwellimatail Mehn Sahpw keisek ehu, me patopato ni uwen tala 500. Iei uwen sawas wet me inenen poahsoane me sansal mwohtail oh me pil wia tehtehn Konnod de mehn koaros de soahng teikan. Ehu sawas patohsang Island Equipment. Ih me pil sawas ieu me apwalihada kamwahula sansal mwohtail. Kamehlele me isepen doadoahk wet, ei, e sansalehr sang sapwellimen Speaker ah tungoal kan. Pil mie sawas kei me patohsang lepidi kan, de kousapw kan, pwihn kan nan wehi wet. Keieu, kaping patohiong pwihn keriau, keriau patohiong pwihn kelimau, kesiluh patohiong pwihn keweneu, oh pil kapahieu kaping patohiong pwihn keisuh. Mie sawas ekei me pwihn pwukat sawaskihda nan kaunopadahn sapwellimatail kasarawi en pahr wet. I patohwan kamehlele me sawas tohto pil mie ahpw sohte sansalehr MC, mwurin ansou kis sawas pwukat pahn kak sansalohng wehi. Pil kaping laud wiawiong Senator de delegation wehin Madolenihmw me pil iang ketin sawaskihda tehtehn mwohni kan, kamanaman pohn kosonned kan me kamanamanki mwohni kan me sawas. Ma mie me I sohte patohwan sakarkihda me ketin kupwur oh ketin kalelehdo pwe en pil kak sansal. Dahme sansal mwohtail nan nohs iei kamwadongen chaplain oh sapwuk me pahn wiewiawi oh ni ansou me pahn sekla, kitail pahn ketla nan kamehlelen tangatang, lete 200 ohl lih, lete 200 ohl lih, oh lete 400 ohl lih. Mwurin mwo kitail pahn keimwsakihla tangatang, lete, kaidehn relay, ohl oh lih. Dahme patohwan, 4 by 100 meter. Dahme keimwsak. 4 by 100 meter, wehwehki nan irairen meter 100 koaros, tohn tangatang pahn. En kak sansal pahn kupwur koaros, teng kan me ehuehu pwihn kan kalowehdier lel ni kommoalen sawas en rahnwet, sansalehr sang palien record en duwen met. Lepwidi keieu wiadahr teng 190, 190. Lepwidi keriau wiadahr teng 335, 335. Lepwidi kesiluh aledier teng 730, 730. Lepwidi kapahieu wiadahr de aledier teng 945, 945. Lepwidi kelimau wiadahr teng 560, 560. Lepwidi keweneu wiadahr teng 1015, 1015. Oh lepwidi keisuh wiadahr teng 590, 590. Oh lepwidi kawalu wiadahr teng 1190, 1190. Iei mwomwen teng kan ni duwen sansal sang palien record, pwehn kak sansal pahn kupwuren koaros. Pilaik me chairman patohwan mwohn mwoahl ansou wet, ih pilaik wet me pahn patohiong pwihn de lepwidi me pahn wiahda teng keieu laud nan samatail kamwadong rahnwet. Ehuehu pwihn en nannantihong pwe pilaik wet en patohla nan lepwidi wo. Komiti kesiluh, kumwail en kaunopadlahng nan tim ong ni kamehlelen kalapwohl. Ansou wet, kamehlelen kalapwohl lih akan, Deputy keieu, kesiluh, kumwail kaunopadlahng nan tim. Kalahngan. Ien Deputy keieu oh kesiluh, kamehlelen kalapwohl, kumwail kaunopadlahng nan tim. Kamehlel ehu oh siluh. Lih. Test, test. Pwehn kak sansalehr. Salva Lipai. Sankila Second, 14, Paul 50. McLaren Lee, Sankila Second, 14, Paul 52. Kilola David, Sankila Second, 14, 54. Lorisa Paulus, Sankila Second, 14, Paul 54. Sharon James, Sankila Second, 14, Paul 65. Marlinda Valentine, Sankila Second, 15, Paul 37. Maram James, Sankila Second, 15, 57, Paul 57. Leah David, Sankila Second, 15, Paul 35. I men peki kumwail akan ma mwein tungoal aht sansalehr, kumwail en kak kaunopodohng nan control room, pwe wehwehpene en kak mie, pwe kitail anahnehr kitail en pil ketlahng nan sapwellimatail kamehlel ong 100 meter, 200 oh 4. Iet mwahnakapw kan oh 100 meter. Jeffrey Saul, Sankila Second, 10, Paul 89. Manuel Silvanus, Sankila Second, 11, Paul 3. Rickson Washington, Sankila Second, 11, Paul 6. Napoleon Wilson, Sankila Second, 11, Paul 7. Jerome Silvanus, Sankila Second, 11, Paul 31. Nelson Junior William, Sankila Second, 11, Paul 31. Mickwood Oli, Sankila Second, 11, Paul 39. Oh Riekdahr en Paul tangkilahr 91, wei 41. Pekipek ong kumwail akan ma amwail tungoal sansalehr, kumwail en kak mwekiddo nan tent me poatopoato nan North. Pekipek ong kumwail me leklek taktiskes, kumwail kos mwahu pwehn pil mwadang. Irail kos pwurek. Kalahngan. Irail peinakapw akan, Palipai. Akla Berlin, Ilona David, Norita Paulette, Sharon James, Marcelinda Valentine, Arame James, oh Leah David. Ih kumwail pwukat me pahn wia kamehlel ong Mehderepwki peinakapw akan. Menlau, kauno seisu kan re pwoudkihda irail ong nan tent me patohwan North. Kaukaunop nan North iei Discus oh chaplain ong irail peinakapw akan. Mwahnakapw akan me pahn kamehlelki Mehderepwki, Jeffrey Saul, Manuel Silvanus, Rexon Washington, Napoleon Wilson, Jerome Silvanus, Nelson William Junior, Marco Goli, Ray Darren Paul. Nan North. Motosi Apple. Wosklahr miter 24.7. Oh Mary emen keriau, Lucian Mathew. Luster Mathew. Wosklahr miter 24.7. Oh kesiluh, Patohwan Karen Gerson, sang Lepidi keriau. Wosklahr miter 20.8. Ketieng ren mahsen, Mwein ih ohl pwukat me pahn wia sapwellimen wehin Madolenihmw souleng nan September. Mwein en patohwante September, mwein September. Nohno men loas kamehlele me pwurehng ohl oh lih, ih me sansal sang Queen's Court. Kepina Kalep, weri sawas. Pwukoa kumwail polis kan, kumwail en apwalih sang ma irail kan me sohte arail tungoal pwukoa nan loas, mehlel seri kan. Seri me sohte iang tungoal pwukoa nan loas, a irail en patohsang nan loas. Pwe re tenelong kahpwal. Test, test. Kalahngan en kupwur kan koaros, maing ko, kitail pahn sapahl nan wasahn kamwadong en loas en tangatang me patoh nan wehin Madolenihmw. Oh dahme sansal sang MC, iei pweidahn kamwadong kan en shot put oh javelin me imwisekla nanpwungen irail mwahnakapw oh peinakapw kan en wehin Madolenihmw. Pweida kan me mieier oh 1 meter kan me emenemen irail koskila oh dongkila nan kamwadong en mwurin sawas en rahnwet. Wia meter 400, kumwail en patohdo nan mwoahl oh patohwanda amwail tungoal kisakis. Keieun kisakis, patohlahng Sumilin Peter. Kitail pahn mwurin ansou tikitik ketieng patohieng nan kamehlelpen kamwadong kan en meter 100, mwahnakapw oh peinakapw kan. Kamehlelpen meter 200, oh mwuri kamehlelpen meter 400. De ma pahn sohte sapwungala, kitail pahn tepkihda meter 100, mwuri meter 400, mwuri meter 200. Luan Pokdok. Luan Pokdok. Kumwail patohdo nan mwoahl, patohwanda amwail tungoal kisakis. Ehu kisakis pil ong tangatang keieu meter 400. Second prize kolahng Marsha Rehm. Kumwail patohdo, patohwanda amwail tungoal kisakis. Marsha. Ehu pil patohlahng Markita Palantine, meter 400, tangatang keieu. Fourth prize. Kumwail patohdo oh kumwail patohwanda amwail tungoal kisakis. Kisakis ong tangatang keriau, 400 meter. Me alehdi keieu, Marla Johnson. Patohdo, patohwan omw tungoal kisakis oh. Ehu patohlahng meter 200, tangatang keriau, second prize kolahng Olivia Calasanz. Patohdo, patohwan omw tungoal kisakis. Ehu kisakis patohlahng 200 meter. Peinakapw kan, tangatang keriau, third prize, Desiree Rose Etse. Patohwanda omw tungoal kisakis nan mwoahl. Ehu kisakis, meter 200, tangatang keriau. 400 meter, ong keriaun tangatang, fourth prize, patohlahng Starsha Makaya. Patohwanda omw tungoal kisakis. Kitail pahn tapiadahr kamwadong oh kamehlel en Mary Rupki oh irail kisin peinakapw kan koasoansoandiong pohn starting line ansou kiset. Sohla pali samwalahn pilai ko palio, mwahu, set. Oh, saik pwopwoud kisin meteo irail, lohn pahn mwekidahdo kahrehiong re pahn koasoansang. Pohn kamehlel en Mary Rupki lih akan, koaros anahne meleilei. Ieremen weruwer, kitail nek weruwer nan September Kolonia. Set. Lapata. Koaros me kosikoasoia doadoahk koaros, marmara kohdahdo, kohdahdo, marmara kohdahdo, ekis, ekis kohdahdo, marmara kohdahdo, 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 lel keso. Kitail kaimwiseklahr kamehlel en Mary Rupki ong irail peinakapw kan, oh dahme sansalehr. Arail tungoal ahd akan pahn sansal sang MC en rahnwet. Ihme inenen wahdo sahr omwi tangatang sang lepidi kowelo me I sohte pahn patohwan sapwungala. Mwein pahn keirekdahdo pwe koaros pahn ale kisakis, patohwan kisakis, na kalahngan en kumwail, kumwail uhdahn pangada ahpw pil pweida. Kalahngan en kumwail mehlel. Kaukauno, final medal kihong irail kawel akan. Kohdo koaros. Ansou kiset kitail pahn ketieng patohwan nan kamehlelpen Mary Rupki ong irail ohl akan. Kohdi, kohdi. Nohno, koaros kohkohdo, kohdo lel palien. Kohdo koaros. Kohdo, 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 marara, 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 marara. Koaros marara, kohdo koaros, kohdo koaros, kohdo, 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 lel keso. Kitail kaimwiseklahr kamwadong en kamehlelpen Mary Rupki ohl akan, oh irail akan me pweida arail tungoal ahd akan pahn sansal kamwo. Kalahngan en kupwuramwail koaros. Iet mwomwen irekdohn irail kan me pweida nan kamehlel en Mary Rupki ohl. Jeffrey Saul. Ihme kalekiwet. Oh iet mwahnakapw keriau, oh sapwellimatail chairman. Ihme kesiwe. Kalahngan chairman, kalahngan en komwi. Kumwail patohwan amwail tungoal kisakis. Ei, kumwail, amwail tungoal kisakis pil pahn laud. Pwe doadoahk laud me kumwail wia. Mwo patohwan amwail tungoal kisakis mwo, mwo. I men pekihda, pwehki ansou mwahu oh kitail koaros mwahngiher dahme pweidahr, kitail ketikihong mahs irail mwahnakapw oh peinakapw me wia kamehlele me doadoahk me ahpwtehn sapwla, ehu lapalahn lopwolop. Pwe kamehlele me mwahnakapw oh peinakapw pwukat, e pahn wia tehtehn wehi nan ansou me pwukat. Teipan en Sukset ketin men kamehlelpen Meripapki ong irail mwahnakapw kan oh peinakapw kan. Kamehlel Meripapki me pahn pekeder sang soun ruwes rahnwet oh kitail patohwan keimwseklahr kamehlel kan en kamwadong en Meripapki nanpwungen irail mwahnakapw kan oh peinakapw kan. Oh ihme sansal sang RMC en rahnwet. Marla Johnson, Olivia Kalasai, Salpalipali, Isalipai, Desiree Rogerson, Duane Boktok, oh Dolores. Koasoakoasoansoan nan mwohn sensel kiset, I pekederpen kamwadong kamehlelpen Meri Pahpwiki nanpwungen irail kisin peinakapw masamwahu en wehin Madolenihmw kan. Pwukat, runners on your mark, first kesiko, irail samwala irail me emen, riemen, silimen, pahmen, limen, wenemen. Irail me wenemen me wia kamehlel en Meri Pahpwiki. Tangatang kohla sanlahng pali mesihsou. Kohkohdilahng, kohkohdilahng, inendilahng wasa me sanlahng pali tamwuroi. Kohkohdilahng ansou kiset, irail koaros kehkehlail kohkohdilahng ni kepin mwohs. Tangatang kohkohdila, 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 kohkohdila. 400 meter samwala. Inenlahng wasa sanlahng pali tamwuroi. Solahr kotou nan wehin Madolenihmw, ketipin ahpw still pwilmatak pwehki kotou. Tangatang kohdo, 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 inenlahng pali sanlahng kepiroi. Pahn inendadohng kesou. Kehkehlail irail koaros marmarara kohkohdo, kohkohdo, kohkohdahdo. Pahn samwadadohngehr kesou. Ekis me wihtahtah mwomwen pwahr me pohn dihpo. Wihtahtah ko me ios marara koaros kohdahdo. Tangatang kohdahdo, kohdahdo, kohdahdo kesou. Me pil sehd me iet pwahr me sehd wihtahtah. Lel kesou. Pahieu, kapahieu, limau, kelimau, riau, keriau, kelimau. Kalahngan. Keieu, keriau, kesiluh, oh koaros kapahieu. Simon Peter, Rudolph Palmer, Herbertson Inoke, Leighton Alsen. Koasoakoasoansoan nan ansou kiset, pekederpen kamwadong Meri Pahpwiki ong irail mwahnakapw kan en wehin Madolenihmw. Left, left. Samwalahr, samwasamwalahr, tangatang, kohkohla, kohkohla, kohkohla. Mwahnakapw men patohwan sehd pwetepwet me titiang, palisanlahng. Kohkohdilahng palisanlahng tamwaroi. Kohkohdila, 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 kehkehla, kohkohdila, kohkohdila. Pahn tang inendohn saldohn palisang pilahn kupwuroi. Tangatang kohkohdo, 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 pahn inendohn keso. Inendohn keso. Sangodohn. Sipsipit kohdahdo, pwar lapset kohkohdo. Samwaradohn. Kamarain kai. Oh, lapset, pwar lapset. Mwahnakapw duwehte Nahlaim Madolenihmw. Ei, ih tangatang. Ei, tumwon, tumwon. Kei pahn pil ketlahng nan kamehlele mete riepwiki ong lih ohl akan. Kitail kaimwiseklahn kamehlelpen Meri Papki ong nanpwungen irail mwahnakapw kan en wehin Madolenihmw. Ansou kiset dahme pakair iei irail peinakapw kan me pahn wia kamehlel final en Meri Riepwiki ong irail mwahnakapw oh peinakapw kan. Ononop, kamehlele me teriek ong irail lih akan. Lapata koaros, pehs kesik irail samwadadohr me re riepwiki kamehlel. Irail inenla wasa saldilahng kupwuroi, tangatang kohla, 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 kohla pahn inendadohng wasahn riepwiki. Inendahdo, ekis, kohdadohng keso, marmarara kohdohng keso, kohdahdo, oh kohdo, oh kohdohng keso, ekis, oh kohdahdo, oh kohdo, lel keso. Maing ko, nan program en kamwadong en rahnwet, kitail keimwseklahng tengeteng en de kamehlel pen me re riepwiki. Ansou kiset me pahn pekeder sang ni kepin Mohs, iei kamehlel pen me re riepwiki ong irail mwahnakapw kan. Pil kaukaunop mwurin kamehlel Mohs, me iei 4,100 meter ong ohl oh lih. Kitail pahn keimwsekala sapwellimatail tangatang rahnwet. Okay, kisin pilaik pwetepwetohl oldilahng ni starting line. Pospok wiewia, sounapwapwalih kan sang wehi Lepidi, kaunopadahn irail mwahnakapw oh peinakapw kan, pahn wia tangatangen relay en kaunopada nan control room. Saikinte mwomwen pahn pekada. Ni pilaik me ehuehu lepidien wehin Madolenihmw de pwihn kan pahn sehki. Union pahn wiahda deng laud, ie pilaiko. Koaros meleilei, meleilei. Koaros en kak mwahu. Set. Oh, saikinte ahpw Mary en Are iang re pahn pil kopwurupwurdi. DJ. D. Kesik Sam Doadoahk. Marara koaros kohkohla inenlahng paliksal pilahn kupwurei. Weitahta, ong, weitahta, green, purple, grey, inendahte koaros. Marara koaros dohngkeso. Ekis, ekis. Kohkohda dohngkeso. Kohdahdo, kohdahdo. Marmarara kohdahdo, kisin mwahnakapw me peki nan set weitahta keieu. Met me ken solahr konokohn en kamehlelpen me teriepki. Oh mwurin ansou tikitik kitail pahn laskihla kamwadong en relay, 4 by 100 de 4 by 400. Saikinte sansal. 4 by 100 meter. Dahme sansal iei kamwadong pahn kaimwisekala kamwadong kan en rahnwet iei relay 4 by 100. Mwein ahpwtehn kaimwisekala kamehlele me teriepki, kumwail patohdo, patohwan amwail tungoal kisakis. Kumwail me ahpwtehn kaimwisekala kamehlele me teriepki. Kalahngan, amwail tungoal kisakis. Mwahnakapw pahmen sang nan Lepidi, relay, kaimwisekala kamwadong. Ready? All right. Keieu patohlahng Alisa Lee Kalen, pwekilahng mita 26.6. Keriau patohlahng Yusari Madu, pwekilahng mita 26.5. Oh kesiluh patohlahng Jenny Ludwig, pwekilahng mita 24.9. Kitail wiahla mahs ehu lapalahn lopwolop. Kalahngan. Lepwutik weneu, nempe ehu. Lepwutik waluh, nempe riau. Oh lepwutik weneu, nempe siluh. Kumwail mwahnakapw kan me iang koski mete toutou, sohte iang alehdi nempe ehu, riau, siluh, amwail tungoal kisakis kaunopada nan wasahn kisakis. Patehng lih akan me apwtehn iang kanekehla doadoahngki tuhke. Kumwail me iang patehng ahpw sohte iang pweida, koaros pahn tungoalenki kisakis. Ohl discus, ohl lih javelin. Me sohte iang alehdi nempe ehu, riau, siluh. Kumwail patohwan sang amwail tungoal kisakis. Lih me apwtehn iang javelin, kumwail patohdo patohwan amwail tungoal kisakis. Kalahngan, kumwail patohwan amwail tungoal kisakis. This relay by 400 meter pahn pekeder Soun Ruwes. Report Cemetery. Keieu, tangatang samwalahr, pwukola, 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 pwukola. Keriau, nahnkei pahn ale patohng, pwukola, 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 koaros, pwukola, pwukola, pwukola. Alahr keriau, wiawiher, samwitila, kohkohdihla, Mary Yang, kohkohdihla, kohkohdihla, alahr kesiluh, samwitila, likapin mwomwohdiso, kohkohla, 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 kohkohla. Patohng kesiluh alahl, samwalahr, samwalahr kesoh, samwalahr me pahn alahl last, kapahieu. Kohkohdihla, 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 kohkohdihla. Amen. Doadoahk kesoh. Alahl patohng kapahieu, samwodohr. Marara koaros kohdahdo. Laud koaros, emen e uhdi, emen e tang. Koaros marara kohdahdo. Oh kohdahdo. Kohdahdo kesoh. Amen. Kesoh. Seri. Mwail me iang tangatang koaros pahn kisakis. Koaros iang. Pwe wiawi mwahnakapw me pil kin mahsanih mete, Sehdan en patohiong mahs. Komw dehr kilisou mwohn wehi pokon. Mwail kamwekid mahs. Dahme pahn wiawi, mwail me pahn patohla, pwekada kisakis en nempe 1, 2, 3, 4. Kisakis pahn patohwan kumwail ong group. Mwail sohte pahn sapwellime mwail pahn ewen pelek pahn patopato nan group siapa. Ong group. Pil ehu relay pahn kupwure wiawi ong nanpwungen irail peinakapw kan. Irail samwala. Koaros marmarara, kokola, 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 pahn keriaun nan patohng. Nan Nairobi irail me silimen. Doula emen uhdahn samwalahr. Ahpw keriau alahl. Samwalahr, kokodila, kokodila, kokodila. Siluh. President Bantamalaw. Okay, alahl patohng samwalahr. Kumwail sawaspene. Kumwail peikiong sounpapah lih kan. Polis anahne nan loas pwehn apwahpwalih me peki nan loas. Sounpapah, komw patohdo ni mwoahl. Nan terminal, komw patohdo mwahu. Pwehn kak sansalehng pwihn record oh service. Ni ansou me report en time pahn kohwei, mehlel me pid keieu, pwe dehr kisakis pak riau. Kahrehda time pahn kohwei, ma pahn tehk, ma time ma pahn kairek kisakis. Oh ma pahn kilang time keieu tikitik pahn keieu, keriau tikitik keriau, a sohte pahn kohda ni soahng kisakis riau. Time me pahn patoh, kalahngan. Sang lahng, sang lahng, sang lahng, kohla, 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 kohla. Kohla, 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 kohla. Kohla, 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 kohla. Me wehwehki time pahn alahldi met, audepe time en mwurin met, pahn compare oh submit. Sansalehng ong record, pelien record oh kisakis, dahme pahn wiawi. Keieu dierekier Mistosa Tenio, MMS, nempe 7 patohwan. Tulin keieu patopato nan mwoahl ansou wet. Mehmen me sapwellimaniki de tungoalenki kih wet kak patohwanda sang nan mwoahl. Lapalap.